Okonyora akamura na akamo kare mwaye mwabo abwo, ng'ina otebe ng'a yaa, ng'aki nagachandeka, otakorete omokungu omokari, ng'aki nachandeka, reta nyansi abuka. Gose bokong'u bwarenge abwo are gokora ng'a? Buna oakomoreta igo okaga ng'a ase orobu. Akamura karia na mokaye, engoko yaumamerete aa, gachia koumameria mwabo. Igo bamentire gose mbaramente. Esuri yarenge aa, omong'ina gwatigara iga bila sturi. Yagenda maate, gokobori kwabori ng'a gati nere ogorete. Omong'ina akanyeka, ng'aki ateba, Goakaga ngocha bare koragera mwao, bagorire esoo. Ng'a baba otari gocha oumori gake igo tori, etoigwete bobe. Ng'aki ateba, Omotienyi ase gento ki? Ase oyonde mokungu tochie, nobotuko ase obotuko, nigo nde ase emechando, ekero endaire nigo nkoboria, Karatiga, karansa baba, ng'aki, ng'aki oigwete abanto bakoboria? Indi bogocha gokora ng'aki? Nkore ng'aki? Onye nomosacha obwate omokungu okoing'onya boki. Yaria aigwete indi ekoba ikomi nemo, nonya nobosinyinya bw'esiberi gochia ekegumbu. Yaani abanto ebatamete emechando korwa emechie, abanto ebabwate emechando, agateba ng'a omotienyi ase gento ki? Ase omotienyi. Igwa bono. Igo abana ba Nyasae, buna montegererete aiga, amang'ana amaya nari ng'a ense eye ya Saitani nigo esaregete, ase nari twaroseigwe agaya, tokong'anyigwa korwa barabwo bagoteba ng'a now fix your thought and your mind towards heaven. Abwo bagoteba oka, tobeke ebirengererio biaito, rusia ebirengererio biago ase ense aa, rusia ebirengererio biago omosacha aa, beka ebirengererio biago igoro o Nyasae, ekiagera agoteba, buna bono naroche aganto gete basete akaya, buna bono uchumi nyasaregete, kera egento kegakina, ogochia kogenda omochie onde ng'aki esukari ng'a esukari ekilo, obwate mia, ogoteba ng'a toramanya, nomogeni ore, esukari 140. Gwaonchoka kwarigia efoti, gose gwateba ng'a enusu. Lakini Nyasae oyio, yaani uchumi yaye yanya gosareka. Riria atebete ng'a for so God loved the world, and he gave his only son, whoever believe in him shall not perish. Eng'ana eria nabo eteneine yanya komenta. Ere onde anye komentwa maguta nabora, ero nabo eteneine ng'a for so God loved the world, ero nabo ere, naende buna abegete pastor ng'a ki ensemo ya ikomi eria okomoa, tanya konyekia bibiti. Barenge mwaigure. Igwa ngotebi, manya okorwara gogokora amatuko atato kwabekirwe embeo, embeo. Embeo, gwakerwe esabu embeo eyio yabo yabo, eyio kwanyure, gwatebiwa ng'a ogoakana elifu themanini na inye, bakomanya amatuko atato okoeyana iga gweka, 84, eye ya Nyasaye kwaeyanire gose kwaiboretwe, mpaka rero, irenge oroche orakane. Ki bono momwenerete iga gaki? Terera ababori, aba mbobwate esitima, teigocha yarabutoka. Ng'a rigia etokeni, ee, naende kwanya etokeni, yamanya gokora ng'aki? Bono tiga nkoborie, indi Nyasae achete akaira omogaso obeke etokeni? Inwe nkoborie, ki bono momwenerete iga, momwenerete mwangete Nyasae pi? Manya okogenda borere, chitoro nechiao gose nechia Nyasae? Buna ogoika borere chiakora ng'aki? Chiacha chiacha, nechiao. Ng'a naraire buya, echiago okorara buya.